Кемӗрти хӑрушӑ пушар хыҫҫӑн ҫӗршыври пур суту-илӳ ҫуртне те тӗрӗслесе тухрӗҫ. Паян правительство ларӑвӗнче Чӑваш Енри лару-тӑрӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫлемен усламҫӑсене мӗн кӗтет? Малалла тӗплӗнрех. Икӗ эрнере ҫӑлавҫӑсемпе прокуратура ӗҫченӗсем 150 яхӑн объект тӗрӗсленӗ. Канаш хулинчи пӗр суту-илӳ центрӗ ҫеҫ йӗркене пӑхӑнса ӗҫлет. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кристалпа» «Барсук» ятлӑ каҫхи клубсенчи пушар хӑрушсӑрлӑх йӗрки ҫӑлавҫӑсене тивӗҫтермест. Ташӑ ҫурчӗсене вӑхӑтлӑха ӗҫлеме чарнӑ. Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чылай объектра пушар тухнине систерекен хатӗрсем ӗҫлемеҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене те тӗрӗс мар йӗркеленӗ. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен усламҫӑсем те пур. Хӑшӗ-пӗри ӗҫ хучӗсене йӗркене кӗртсе пӗтермен. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен объектсене ҫитес вӑхӑтра республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин сайтне вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулмаллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемен предпринимательсене явап тыттармаллине каларӗ. Кунашкал тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе ятарлӑ службӑсем ҫурхи шыва кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Улатӑр ҫывӑхӗнче пурӑнакансене ейӳ тапхӑрӗ кашни ҫулах пӑшӑрхантарать. Халӗ муниципалитетра шыв-шур илесрен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тӑваҫҫӗ. Сӑрти шыв шайӗ те питӗ хӑвӑрт та палӑрмаллах хӑпарнӑ, 420 сантиметра ҫитнӗ. Пулӑҫсемпе пур ҫынна та шыв ҫывӑхӗнче асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтереҫҫӗ. Шыв илнӗ вырӑнсене чакарас тӗллевпе ҫулсерен гидротехника хатӗрӗсене юсаҫҫӗ, киввисене ҫӗнетеҫҫӗ.